Esa maleta de quién es? Ah, la entregaron? Listo. Ah, si ku mi nan ta bashí, ku no sa bin pa Ok. nan, pero nan por keda. Ok. Esei ta mi respuesta. Bon. Nos ta sintá den oficina di Jean Paul van der Kuyp. Sintá aki den den e centro. E ta e ta hasta ariba, ta manera un toren Meimei di tur e finka aki. Nos sinta kuné pasobra nos ta kombersá kuné pasobra ya kaba ta poniendo un mancha skur di parti di gobièrnu ariba su instituto hopi respetá aki na Colombia, na Bogotá, na San Andresito, na San Antonio de Tequendama. Manera bo por mira den background henter un sistema di kamara di seguridat etcetera pasobra asina ta traha i hende presente konstantemente profeshonalnan pa kuida loke ta nos hendenan ku ta kinan Pa cu un of otro problema di adiccion cu ya caba ta conoci. Jean Paul, cu a bay? Conta nos, bo ta pasando un situacion dificil pero lo mi kier bo duna bo banda tambe pasobra nan ta pintando, nan ta poniendo nube scuro riba bo lugar cu a mi sa cu ta un lugar bon y cu suficiente testimonio pa demostra esey. Well, Speed, si. Mi ta pensa cu cu locual cu nan ta haciendo ta hopi abao. Si bo no ke traha cu mi mas pasobra bo ta bisa cu Stichting Hunto ta cla, bosnan a renove, respaldo ta all in place cu resto di fundacionnan. Loke e minister Chong a bisa mi den prome instante, mi ta bisa ok wak, si bosnan ta bisa bosnan ta kla pa e pashentnan, tantu esunnan ku bos a manda ku chronische problemen sin adikshon, dus personanan ei basikamente handicapped ku adikshon, ku double trouble, pasobra adikto ban pone tur tur ku kasi tur ku tin kilanan tin dos problema, dos òf tres problema. Ya. Ami ta bisa oke, ta bon, si. Hasiele contractueel. Bo a firma un contract, bo a lesele, ora bo ora bo a firm'é bo tabata sa kiko tin skibí den djele, mantené bo mes na e akuerdo ei. Pero no yama mi di un dia pa otro, anto bisa mi verbal ku Jean Paul, nos ta full kla na Aruba pa risibí tur e pashèntnan, mi mester pa bo trese, no, mi mi ta mi ta manda hende buska nan otro siman, ta bai saka tur. Kaminda mi ta bisa minister, ok, pero e ora ei bo ta bezig ku un contractbreuk, bo ke settle òf algu, e di, tum'é manera bo ke, ya. Ami ta pensa esei no ta e forma pa trata hende. Wak, si bo tin bo agenda i bo ta sigur di bo agenda, bo no ta aktua asina ei. Ta ku ser humano bo ta deal, ku ser humano bo ta trata. Sí, e no ta un produkto. Sí, ku bo ta bisa, ey, shepe pa mi nanan, drop ey nanan, pasobra bia pasa nan hasi meskos. Mi di ku nan, bosonan mester duna un tempu. Ta pashènt kronisch bo tin. Nan tin hopi trámite, tin di nan tin sita neurológiko, tin di nan tin trámite di di permanencia, tin di nan tin trámite ku ku odontólogo. Nan ta hasiendo vários tratamiento pasobra nan ta yega kinan ku hopi problema. Awor bo ta bisa, mi ta bai manda un un tim pa buska nan. Minister, mi ta mi ta rekordá bo ku Jean Paul Kenneth van de Kuyp a bin su so ku kada un di e pashèntnan chronisch problemátiko pasobra bo a manda kuater diferente grupo, tipo, di problemátika. No adikto. E kos ei no ta bai mas. Bo sa masha bon kiko bo a manda. Ya, bo a manda hendenan ku problema ku no tin niks te maken ku adikshon. Dus e stòp di papia kosnan ei. Ya, si ama trese grupo di diestres persona ku a kabi sali fe respaldo, saka nan fe kia, saka nan fe warda di polis. Si, nan tin dos tres dia ku nan nan ta nan ta fresh. Anto ami so a guia nan tur bin kinanan. Anto diripiente Bo ke manda cuatro hende, esnan cu a bin akinan ayera, pa saca e pashentnan cu ba cu no por dicidi eigenlijk basicamente pa nan mes. Nan a bin, nan a bin busca diescuater hende ayera? E carta a bisa diescuater pashent. Un carta cu maya antayera, Speed. Antayera nan manda bisa nan ta bin cu dies, bai cu diescuater. Y kico a pasa ora nan yega? Kico, con a bai? Nan a papia cu e hendenan? Kico a pasa? Cuanto a bai? E resultado ta ku di bèrdat a bin kuatro persona, personanan ku mi ta konsiderá hendenan prepará, sinku, sinku persona. Mi ta konsiderá nan hendenan prepará i nan konosé nan trabou, pero nan a wòrdu mandá. I pa nan no tabata nada personal, pa mi tampoko. Pero nan a drenta den mi kas. Ku mi permiso i e kos a bai manera e lei kolombiana ta stipulá. Nan mester a firma lokual nan mester firma pasobra nan a tuma responsabilidat di sinku pashènt króniko ku no tin niks te maken ku adikshon króniko Ku problemanan serio. Serio. I un pashènt ku na último momento el bisa mi, Jean Paul, bo sa kiko? Mi ke purba. Bai. Sí. Ku ya mi ta sinti su falta, mi ta sinti falta di nan tur, el a hasi masha doló mes. I. A keda ocho ho. Ke pasa ku e ochonan? Ocho ku por disidí ku, eigenlijk nuebe, pasobra un a bai, nan a bai ku seis. Ocho a disidí di bisa ku nò, mi no ta sinti ku mi ta kla ainda. Mi no ta kla ainda. Hòmber i muhé? Hòmber i muhé. Hòmber i muhé. I ami no ta un persona ku ta bisa, Bo sa kiko? Gobièrnu sera kranchi, buska kamin di bai. Mi no ta asina ei. Nan ta bai risibí mesun tratamentu. Exactamente mesun tratamiento p'e tempo cu nan mester. Pasobra ami a primiti nan cu mi ta bay yuda nan. Y ami ta un ser humano cu tin famia, cu m'a conoce e problema ey, cu m'a sinti mi mi so, m'a sinti mi abandona, m'a sinti hopi tempo di mi bida cu mi mi m'a nace den un epoca robes. Sí. M'a pasa den hopi duro y y esey no ta un secreto. Mi tin hopi experiencia di diferente centro di rehabilitacion, di diferente problematica y mi sa kiko ta ora bo ta saca un man anto bo ta ricibi un man. Mi no ta bay laga e man ey bay te ora ke man ey ta apto pa cana su mes, riba su mes. Awor Jean Paul, mi ta sinti cu tin sea centronan e bou of un of otro centro of gobierno ta buscando di pone un nubia scur cu testimonionan di un of dos hendenan cu a pasa un proceso di rehabilitacion exitoso aki bounan y nan ta busca manera di papia malo di bo lugar y laga e pueblo pensa cu e lugar aki ta manera un fierno. Con lo bo reacciona no pa esnan cu ta papiando malo pero pa e pueblo di Aruba cu kisas por bay nan tras? Pueblo di Aruba ta un pueblo humilde, si. Ta un pueblo cu ta pasando den hopi dificultad, den hopi tristeza, pobreza. I nan no ta hañando e ayudo ku nan ta meresé. E trato ku gobièrnu ta dunando nan e kaso aki en partikular ta papia hopi di kon e kon e gobièrnu aki nan ta bisa e hende ta sentral. Na unda? Na unda? Na unda e hende ta sentral? E hendenan ku ta papiando, nan ta apto pa papia? Pueblo di Aruba konosé e bèrdat. Hopi hende konosé mi i nan sa ku mi ta un persona ku ta pará tras di lokual ke ta bisa. Tur e familianan ta ta apoyá mi. E kos ki a duel mi hopi, ainda ta hasi doló, Pero ami ta kere den un bon Dios. Sí, ami ta kere den un bon Dios ku na final e ta disidí. Si nan ke hunga un wega mediátiko i atachá mi nòmber den nan ku nan, laga nan ku nan atachá mi nòmber anto have fun. Ami no ta bai reakshoná. Ami no ta bai reakshoná riba niun dje kosnan ei. Legalmente bo lo kana? Legalmente? Bo sa, mi abogado ta mirando tur e konan ku ta pasando. Mi ta pensa ku wak, e ta mene un golpe un golpe abaho, un golpe blando nan, si boi faha. Pasobra si bo ta bai papia, wak, mi nòmber ta Jean Paul Kenneth van der Kuyp, mi ta direktor di Korporashon Kon Animo i mi ta para tras di lokual Korporashon Kon Animo ta representá. Ya. Esnan ku ta dunando keha, e ta bo, e ta bo derecho. E ta bo derecho. Si bo ta pensa ku bo haña un trato ku no ta korekto, bo por kana bo kaminda. Akinan nunka bo pone keha. Nunka? Ami no tin keha. Esun un of dos hende ku a bini Aruba nunka keha akinan? Ami no tin keha. Ami no tin keha. Si. Mi sa ku un a bisa barios biaha ku e ke bai Aruba bek. Barios biaha. Pero akinan ta un prizon? Bo wak e murayanan, mi ke menti bo por bai bula ki ora ku bo ke un prizon. Porta habri? E portanan ta será pero nan no tin lòk. E tin mi tin pida kurainan ku ta manera un meter. E lugar aki tin dos i mei hektaria. Si, bo ta bula kinan pa bisiña, bo ta mi ke men di ni sikológikamente ni físikamente bo ta será. Dus esei ta un lokura. Si. Kuantu hende bo tin traha? Kuantu profeshonal bo tin nan? Spit, mi tin dos psicoloog, un sociaal werker, un therapeutische medewerker, mi tin cantidad di enfermero, mi tin dos cocinero, mi tin psichiater, mi tin hendenan cu ta traha afo di corporacion ba mi, mi tin hende den administratie, mi tin hende den finca, mi tin mas o menos binti empleado. Mi dus mi tin hopi responsabilidat ku nan. Ya. I den e kaso aki bosnan ta bati hende ki den, bos ta bui hende, bosnan ta ta maltratá òf tin akseso na droga den bo lugá? Esei ta loke un di nan a deklará. No, no, no. Wak, un sentro di rehabilitacion, tur sentro di rehabilitacion tin su retonan, si, tur, rond mundo. Fecha momento cu bo cuminsa un proyecto asina ki bo sa caba bo ta bay ricibi hende problematico, si. Tin di nan cu kier, tin di nan cu no kier, tin di nan cu ta indeciso. Tin di nan ku ta pensa ku nan kier i na kaminda nan ta bisa boso kiko mi no kier, mi ke sigui e bida aki. Ku nan ta bai purba es esnan ku no kier hasi kosnan fei sla, dus dal droga, lo ta mas probabel. Ku a ku el a yega i pasa? Si el a yega i pasa, pero ku ta tuma akshon di biaha? Jean Paul Kenneth van der Kuyp mester tuma accion. Si? Einan e porta ta. Kinana bo no por ta. Pasobra bo ta un risico pa ful e grupo. Ok? Awo, e cos cu nan ta papia di bui. Tur lugar tin un medida di siguridad. Ami, mi mester garantisa e siguridad di mi trahadornan, mi pashentnan, i esei ta un obligashon ku mi tin. Si un pashènt ta kai den un krísis, ta bira agresivo, ta koi ta koi baranka pa hasi daño na otro persona, si, tin un prosedimiento ku ta yama inmobilisar, si. Nos mag di inmobilisá e pashènt. Esei ke men di mand'el e flur, si, mand'el e flur. Den e kaso aki ta usa bui, anto ta pone den kamer di krisis. Si nos ta wak ku no tin i sikiatra ta bisa no e pashènt ki por wòrdu tratá òf no no por wòrdu tratá kinanan, nos ta buska otro alternativa. I nan ta tin situashonnan ku a presentá ku nan ta kousa daño na bo lugá, kibra lugá dor di e krisis, problema ku. Na papia tambe ku tin un pashènt, hopi tristu pero ok, ku tin un pashènt ku ta no tin kama, e ta drumi riba korchon. E pashènt no solamente no tin kama, e no tin kashi paña, e no tin nada. Si, e pashènt, paso e ta un pashènt Crónico y e ta impredecibel. Y s'e bai Aruba? El a bai Aruba. El a bai Aruba. El a kibra porta, el a kibra bentana, el a kibra dos television, el a kibra un. E ta un pashent impredecibel. E ta one on one patient. Pero e por yuda? E no, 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 e no por yuda. E no por yuda. E tin problema neurologico hopi fuerte. Hopi fuerte y ya, a yega un momento cu na Aruba algo a pasa y no a, e no a logra di bin, e no a bin bek mas. Ami nunca a scucha e pashent ki papia coherente. Si, e ta bisa palabra aki, palabra, palabra aya, e ta mustra aki, mustra aya, pero e no ta, e no ta, si, e no ta responsabel pa su actonan at all. Aunke a causa. un e ta un gòlpi bou faha pa bo. Bo ta trankil, bo ta bo ta bo ta kla pa risibí hendenan di Aruba si nan mester, pasobra ta hopi hende na Aruba ta yama mi pa yega na bo dor ku nan sa ku mi a bin kinan. Bo ta kla pa risibí mas hende si mester di Aruba pa yuda nan pasobra mi ta sinti ku esnan ka keda, pasobra den esun ku nan a bin buska ocho a keda i nan tin mas di Aruba kinan ku ta riba kosto propio. Bo ta ricibi, bo por ta habri pa sigui ricibi hende? Wak, ami ta ricibi pa yuda esunnan cu kier, no? Esunnan cu kier. Awor kidanan mi ta, si, mi, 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 mi ta, mi ta den un, ban pone, pasando den un situacion dificil. Siman pasa un señora yama mi, mi di cune, bo sa señora, mi ta pasando un momento dificil. Si? Pero mi tin un team tremendo pa ricibi nan. Ok, ami mes mi mester soluciona, cana e caminda legal pa soluciona tur loke ta nan ta haciendo, si. Pero, pero claro, ami ta para tras di mi proyecto, si bo ke cambia bo bida, si bo ke stop, si, bo por hacié, si, bo por hacié. E prome paso ta admiti cu bo bo mester ayudo, si, dus nos por yuda otro. Si ami ta kinan pa guia bo, pero esun ku ta bai hasi trabou ta bo. Mi ta bai mustra bo e kaminda, fi ku mi psikoloog, ku mi psikiater, ku mi sociaal werker, mi mesun persona, pero abo mester kan'é. Dus, si e pregunta ta si si korporashon ta funshonando ainda, si. I pa loke ta e ocho pashèntnan ku a disidí di keda, nan ta bai risibí mesun trato. Di tempo cu gobierno tabata financia esaki y ami ta pensa cu gobierno mester para un rato y realisa un cos. Pakico e pashentnan aki cu ta pensante a opta pa no bin bek Y pa mane minister a skibi, vrijwillig, anto un otro golpe baho of onder invloed van van corporacion con animo, blijft, ta keda, tuma decision di keda, anto nos no ta paga mas. Dus a partir ayer, di di dia di ayera of di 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 anteayera, Nan ami ta esun ku ta sponsor nan. Ok? Pero e mensahe ta duidelijk. Nos ta prefera di keda kaba nos tratamiento seke Jean Paul di subi un avion kaminda ku nos no ta sinti nos ta kla i tuma un risiko ku Nos no por bisa mañan kiko lo pasa. Sí, dus e e mensahe ta duidelijk. Mi ta kere ta algo pa pa pueblo di Aruba ègt pensa anto bisa oké ki kon nos por yuda otro, kon nos por drecha nos pais pasobra e no ta trata di Jean Paul o Corporacion con Animo, Stichting Hunto, Reclas sorry Respaldo. E ta trata di nos pashèntnan. Sí, e ta trata di e problemátiko ku nos ta bibando na Aruba. Sí, e ta trata di ami por bisa, ey, bo sa, na Sento Colorado ta bon aktualmente, bai na nan pasobra mi sa ku bo ta bai wòrdu yudá. E ta trata di ami por bisa, respaldo inderdat, área organisá i awor kinan nan ta kla pa risibí. Pero helaas, jammer genoeg, esaki ta un problema ku parse ku semper tabata tin na Aruba, ku un ta, bo sa, mustra dedo riba otro. Esei ta pues Jean Paul van der Kuyp, e ta enkabesá, e ta un persona ku mi konosé riba kaya hopi tempu pasá ku su problemanan di adikshon tambe. Awe e ta un hòmber limpi di adikshon i ku a disidí di bai yuda otronan. Ken mihó ku konosé problema di un adikto riba kaya i ku e por guia nan i yuda nan. I atrobe e tin un kandidat di profeshonal ki nan pasobra mi mes a bin kinan vários biaha. A yega bin den dia, anochi i hende aki ta draai dienst kinanan, draai dienst i anochi ki ora ku ta tin hende ki nan akompañando kada kliente òf pashènt kon ku bo ke yam'é ku ta den e sentro aki. Pues pa aklariá kualke duda, kualke mancha skur. Ku Minister Rocco Chong i su tim i otronan di sierto fundashonnan ke pone ariba loke ta pasando aki bou i daña nòmber dje instituto aki, nos tin sufisiente testimonio pa mustra ku no ta asina. I un dje pruebanan ta ku nan mi buska dieskuater hende, ocho a nenga di bai, di kual e otronan ku a bai ta hendenan ku no por disidí riba nan mes. Ke men esnan ku a bin buska nan ta esnan ei a disidí pa nan. E otronan, ocho, i nan a papia ku nos, nan a duna un testimonio bou ningun preshon, i nan a bisa nos no ta kla. I na Aruba nos no tin garantia ku nos lo logra. P'esei nos ta keda aki na San Antonio den Kendama na e sentro kaminda enkabesá i manehá pa Jean Paul van der Kuyp i su tim. Mi ta huntu ku Marco Espinosa di Kangaguala na Hospital Andrade pa 24 ora dot com. E promé di notisia.